Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo para pecinta sehat, dimanapun kalian berada. Bagaimana kabar kalian? Apakah kalian baik-baik saja? Saya doakan semoga kalian sehat selalu, murah rezeki, dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin amin Allahumma amin. Senang sekali rasanya hati ini bisa selalu berbagi tips-tips kesehatan kepada Anda semua seperti di hadapan Anda ini. Sebelum saya berlanjut, saya ucapkan terima kasih kepada kalian semua yang sudah mengeklik video ini dan juga mensupport channel YouTube kami ini dengan cara klik tombol subscribe dan bunyikan tombol lonceng. Oke, langsung saja dalam video kali ini saya akan berbagi tips-tips kesehatan pada kalian yang masih mengeluhkan keluhan batuk. Meskipun obat-obatan dalam meringankan gejala batuk, ibu hamil pasti tidak ingin obat yang dikonsumsi menyebabkan masalah untuk janin. Ibu hamil tidak perlu khawatir, pasalnya sudah banyak resep obat-obatan alami yang dapat dibuat menggunakan bahan-bahan sederhana saja. Campuran kecap dan jeruk nipis adalah obat alami untuk meringankan gejala batuk yang diidap oleh ibu hamil. Jeruk nipis mengandung minyak atsiri dan zat-zat lain untuk melemaskan otot-otot saluran pernapasan. Itulah mengapa jeruk nipis sering dijadikan obat batuk alami, karena mampu mengatasi suara serak, gatal tenggorokan, menurunkan demam, dan gejala batuk lainnya. Perlu diingat bahwa jeruk nipis tidak bisa mengusir virus atau bakteri penyebab batuk dan hanya meringankan gejalanya saja. Selain itu, kecap tidak memiliki khasiat untuk meringankan gejala batuk. Penambahan kecap bertujuan untuk mengurangi rasa masam dari air perasan jeruk nipis. Namun, sebelum ibu hamil mencoba racikan ini, tanyakan kepada dokter terlebih dahulu tentang takaran jeruk nipis, frekuensi pemakaian, dan apakah obat alami ini aman dan manjur untuk mengatasi gejala batuk. Caranya, campurkan perasan jeruk nipis dengan kecap, lalu aduk sampai merata. Kemudian Anda bisa langsung mengonsumsinya. Terima kasih sudah menonton, dan jika kalian suka dengan video kami, jangan lupa share, like, dan komen. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.